Bamidbar a chu, Bamidbar Numbers bung 10 chang 10na chu ipi kisei ham tia ahile, nakipa nathanop niu hihen, aphat tepsa nakut niu hihen lang, chule nangho dinga phatah kipatna jouse hijongle, pumgo thilto nabolnau le chamna thilto kilhaina gamthah nabolna chung uva nanghon sumkon namut ding jing ding ahi, atin. Ahile hilai kona eimu chu ipi ham tia ahile, kut nikho ho ahin. Aban a pumgo thilto ho, kipana nikho ho, tahle lhathah nikho ho le hin, hiche ho jouse le hin sumkon kimut je ti chu ahin. Hichea kona eimusah u chu ipi ham, eikomu gu chu ipi ham tia ahile, Yom Tov nikho ho toh hin Rosh Chodesh hi kibang ahi e ti chu athengtho dan na. Ipi jeh ham tia ahile, Rosh Chodesh ni hen lang Yom Tov ni ho le hin Musaf um chu. Musaf a hi pumgo thilto tina ahi a. Hiche pumgo thilto a hin Sabbath ni le Yom Tov le Rosh Chodesh bouseh a hi Musaf pumgo thilto kituh ji ahi e ti chu. Hiche lai a pumgo thilto a chu atu chu ipi ham tia ahile, adihset a Pesach toh Shavuot a khu, toh khun Rosh Chodesh a pumgo thilto hi kibang chet hi chu. Ahile ipi atu ji uvam tia ahile, bongpi ni le kelcha, belam khat le, tahle belam anou achal hi sagi le kelcha khat hi kituh ji hi chu. Hiche ho jouse chu Rosh Chodesh nia jong kituh ji ahi e ti hi chu. Ahile, akikhetnau mong mong chu khatcha umlou tina ahin, na, Yom Tov ho toh chun. Akikhetnau khatcha umlou hi chu. Ahutia ahile, ipi jeh a chu Yom Tov toh kikhetna neilou ahi tah le chun, ipi jeh a Rosh Chodesh ni le jing khu chu na, Rosh Chodesh. Jing a khu ipi dinga Yom Tov ho banga suti inei lou ham le. Ipi jeh a na itoh u na. Yom Tov ho toh kibang ahi tia le chun Yom Tov nia chu ipi kisei ham tia ahile, an neh thu ding bou chu, anikho a neh ding bou chu kihon thu phal chu. Natoh le tham ho jouse chu abon a Sabbath ni toh kibang soh kei kit chu Yom Tov nia chu. Ahile Yom Tov nia toh chun Rosh Chodesh nia chu athil kibang ahi ahile, akhu ataona jong kibang, Hallel jong kisei, Ya'aleh Ve'yavo jong kihap, ahutia ahile chun ipi jeh a chu Rosh Chodesh nia hi idei dei kibol thei a, dei le natong jong kiche thei, idei le an jong kihon thei na. Imacha kimahna umlou hi chu. Ahile ipi ham eihil got u ti hi chu. Chulai Rosh Chodesh nia hi ipi ham eihil got u. Ahung kipatna na ve leu hen themkhat. Shemot a chu bung 12 chang 1 le chang 2 a chu ipi kisei ham tia, chai kona hung kipan chu Rosh Chodesh na. Ipi kisei ham tia ahile, Hashem in Egypt gam sunga ana um a chu, ana um uva chu, Aharon, Moshe le Aharon jah a hin hitin asei ti chu. Hiche lha hi, Nisan lha chu hi ana. Hiche lha hi nangho a dinga lha masapen hiding, kum khat sunga dinga lha thah a nanei ding u ahi e, tia hi thupeh ana kipe masapen ahi e, ti chu Nisan lha chu. Hiche chu Hashem in hiche thupeh apeh chu Israel te Egypt gam a aum uva ahung pot masang u hi a, mitzvah dang kiti hi imacha ana kipe kha nailou ahi e, ti chu mitzvah lah lah dinga a first mitzvah ahi e, ti chu. Israel te a dinga na. Mitzvah lah lah first mitzvah ahi e, ti chu. Ahile, akidanna khat chu ipi ham tile, Parasha Bereshit a Genesis a chu bung 1 chang 1 a khu ipi kisei ham tile, thudoh khat, naltah khat um in. Hichea chun, hitia ana kisei in. Atil chun, Hashem in van le leiset asem e, kiti ahi, ihet soh kei u ahi na. Khenkhat, Bible khenkhat chun sem til in atin, khenkhat chun atil in atin. Ipi chu le atil tina in Bereshit abul tina ahi in. Hilai a chun Rabbi Rashi hin Rabbi Yitzchak kitipa thusei hi ahin pudoh in. Ipi asei ham tia ahile, ipi ati ahile, Am Israel te a dinga chu thupeh masapen chu lhathah kut chu ahi a, lhathah kut chu ahi e tia ahile chun na. Ipi jeh a chu Torah kipatna chu, abul kipatna chu, ipi jeh a Bereshit a kipat ham, van le leiset asem, asem le asem lou pa chu ipi dinga poimo ham, ihet u ngai ham. Torah in asei, adei chu ipi ham tia ahile, Am Israel te a dinga dan le mol eihilna ding uva chu Torah hung kipe hi chu. Ahile dan le mol hung kipe ahile chun, dan le mol chu a chu apat masat ngai hi chu la. Ahuti le ipi dinga dan le mol a chu pan talou a. Sem til chun atil in tia ahi na, van le leiset ahung sem thu po, ahung sei ta chu. Ipi akon u ham ati chu Rabbi Yitzchak in ipi asei, ipi ti dan a ta chu apat jing thei ham ati chu. Ahile, lekhabu Sefer Hoda'ah kiti na. Eiho English pao jong ale um in hichepa chu ipi kiti ham English a chun, Our Heritage kiti chu English a chu akiti in. Our Heritage akiti in, chua chu Rav Eliyahu Kitov in ajih ahin. Amapa dungjuia chun Rosh Chodesh hina pa hi themkhat na ve leu hen apoimo na pa hi. Hitia sei chu Rosh Chodesh kiti hi Am Israel te a dinga hi kisuhthengna thei ding lampi ho lah a, a foundation, abul le bal ahi e ti chu Rosh Chodesh hi. Akidan dan chu. Abul le bal ahi e ti chu Rosh Chodesh hi Am Israel te a dinga, akisuhthengna ding uva, dan le mol hoi deuva anit theina ding uva hi, abul le abal ahi e ti chu. Ipi jeh ham tia ahile, hiche Rosh Chodesh hi umlou hen lang hile, kut nikho ho dihchet, kut nikho dihchet pa chu isim tuh thei talou ding u. Atia chu kut nikho theng dihtah chu isim doh thei lou va ahile chun, achunga, kut chunga nit ding dan le mol ho jouse na, kut nikho thilto to ding ho jouse chu khatcha ibol tuh lou diu tina ahi chu. Ale achunga thengthouna um, kut nikho a thengthouna um jong chu apanna bei ding ta chu, mohseh iti ta chu. Hiche jeh a chu Rosh Chodesh kiti pa hi mitzvah ho lah lah dinga mitzvah masapen a ahung sei ahi e ti. Ipi jeh ham tia ahile, ajeh chu mitzvah jouse kikhaikhomna ahi jeh uva chu Rosh Chodesh hi amasapen ahi e ti chu. Ahutia hi chun Rav Yitzchak question chu adonbut am le. Rav Yitzchak in ipi asei ham, ijot ga repeat kit leu hen. Ipi jeh a dan masapen pen mitzvah lah a dinga mitzvah kikhaikhomna bulpi chu Rosh Chodesh ahi ta ahile, ipi dinga Torah akijih a chu Rosh Chodesh thu a kipan lou a, van le leiset sem thu a kipan ham, ati hi chu, a question pa chu. Tun ga sei be leu hen. Namdang te le Israel te kikhetna pa chu ga ve leu hen. Namdang te hi ipi ti ham tia ahile, amaho nikho le lha le kum ho asim phat leu hin, nisa mangcha asim jiu chu, nisa vet jiu va na. Nisa ahi asim jiu hi chu. Ahi chu nisa kiti hi kikhel thei lou na. Khel ti nei lou, bei thei lou, mang thei lou, um jing ahi jeh a chu. Hiche chu mansa a, aman mangcha a, nikho ho hi ahin gon tuh hi chu amaho hin. Alangkhat langa Am Israel te la ipi ti ibol tauvam tia le lha a iking u chu, lha thah le lha man a iking u. Khatvei le lha neo ji, khatvei le lha len ji, khatvei le lha thah akit ji na. Hitia chu ibol u chu, ale thudoh ga dong leu hen. Namdang ho in achepi u, nisa khel ti nei lou a um pa chu mangcha a, nikho le lha le kum ho asim pau chu, hiche pa chu kichih jo jing lou ham. Na, kikhel thei lou di chu la. Hutile buina ding um lou, kipalna ding um lou, adih hi hing di chu. Ahutile ipi dinga eiho chu Am Israel te chu lha a eikingapsah u ham. Khatvei le mang ji na, khatvei le um ji, khatvei le thah kit ji, chu chu bui um chu la. Khatvei le isim khel diu chu. Simkhel theina dinga chu abai abai lam ta chu. Ahutile ipi dinga chu Hashem in lha khel khel a hi nabol ding u ahi ti khel khel ham. Hiche pa chu question chu Rosh Chodesh hina pa hung potna dinga chu. Ale, tua ivet dan uva chu namdang te chu dih jo dan a pot ta chu. Apan nau pa chu na. Ale lha chu ipi dinga eiho ipi u ham tia ahile, ajeh chu lha hin isei bang uva chun khatvei le mang ji, khatvei le len ji, khatvei le neo ji, ahinla hung thah kit ji chu. Na le hung thah thah ing chu, lha hi. Hitabanga chu Am Israel te jong hi kitekah ahi e ti chu, in hetsa diu hi a, Am Israel te toh lha hi kitekah ahi e ti chu na le. Am Israel te toh lha hi kitekah ahi e ti chu. Ipi jeh a ham tia ahile, ajeh chu lha hin khatvei le neo ji, khatvei le avah lhom ji, khatvei le avah len ji, khatvei le mang ji, khatvei le hung thah kit ji na. Tabanga chu Am Israel te jong hi khatvei le inem u lhagao lama. Khatvei le isan thei kit u, khatvei le iman thei kit u, khatvei le ihung sudoh thei kit u na. Hitia chu hinla, akibahna, lha toh ikibahna u chu ipi ham tia le, Am Israel te a dinga chu hi thahna thei, abul a kithah pat kitna thei ding pa hi chance kinei nei jing ahi e ti chu. Hiche pa chu jildohna dinga chu lha hi eikipe khel khel ahi e ti chu. Ajole, nisa banga chun, vah vah ding, vah vah ding, jan hi phat le, leng lha ding na. Vahdoh talou chu. Ahinla lha chu, khatvei le mang, khatvei le um, khatvei le bei, khatvei le neo. Hiche pa chu hung thah kit ji hi chu. Hitabanga chu Am Israel te jong chu, tuin chonse in lang, thilse bol khan lang, lhagao dinmun nem jong le, hinla nahet ding chu ipi ham tia le lha a kona Rosh Chodesh a kona jildoh ding u chu, kakipan thah kit thei e. Kakisuhat thah kit thei e. Athah beh kakipan thei e. Ti pa chu phat seh a ijildoh theina ding uva chu Rosh Chodesh pa hi nit dinga hi eikikoi u chu. Anina a, a point nina a chu, nisa chu sun le bou hin kimu hi chu na. Jan hung hi phat le mang ji ta chu. Ahinla lha chu la ipi ti ham tia ahile, sun jongle kimu chu. Avah lou vanga chu kimu thei hi chu. Jan le chun vah na. Hiche chun ipi ham eihil got u ti chu. Thil chi ni eihil got u chu. Nisa hi namdang te toh tekah ahin, isei bang uva chun, Am Israel te toh chun lha tekah ahi e ti chu. Nisa chu namdang te toh tekah ahi banga chu, namdang te jong isei bang uva, sangtah agei phat leu chun, sangtah lhung thei ahiuve ti chu. Ahinla, akhih suh ngal ngal le, thobut hita lou diu ahi e ti chu amaho chu. Isei bang uva chu, Gentile mi tzadik ho jong, Gan Eden a chanvo anei u chu la. Hinla hitabanga, vah ajou jou jing pa bou chu hi chu. Akile lha lou kei a na. Vah ajou jou jing pa bou chu hi a. Itiham khat a kile lha kha uva ahile chun, amaho chu thodoh but kit talou ding ahi e ti chu. Hinla Am Israel te vang chu, ahat lou pet jing uva jong chu, avah u chu mudoh hithei thotho nalai ahi ti chu, tekahna pasal khat bang chu, Kheloni ti taute. Na, hou abol be lou chu, hat lou chu. Ahinla, mi 10 kisimna lah a minyan a pang thotho kit chu ama chu. Lha tabang hi chu. Poi, ama dinga chun, ama level a chun imacha salvah jou hih jongle, midang a dinga chu poimona anei thotho hi chu. Na, hichu ahat lou teng le hi chu. Hinla ahat teng le la, ipi ti ham tia ahile, muthim, jan chu muthim, ti chu genthei hahsatna hi a na. Muthim a um, mihem ho jeng jong alampi diu asalvah pi thei khop set ahi, Am Israel te kihi u ahi e ti chu. Hiche pa chu lha in, lha toh eikitekah nau pa main point hi a na. Abana anina a seibe kit nauva chu, Chachamim te seibe kit nauva chu, nisa hin namdang te hi ahung lhung ding khovel a hin chanvo anei pouve ti vetsahna ahi e ti chu. Hi achan diu jouse chu, hilai leiset a hi, anehchai gam u ahitai ti. Ahinla Am Israel te la ipi ti tam tia ahile, hiche lai leiset a hin, themkhat bou achang uvin, ahung lhung ding khovel a chun, tamtah chang diu ahi e ti chu. Chule hiche hi, ihetsa bang uva chu, lhathah kiti na, kut kiti chu. Lhathah kut ti taute, lhathah suhtheng ti diu ham. Hiche pa hi ina jahdoh sa diu hi a, pasal ho sanga numei ho mopohna kipe hi chu. Ipi jeh a ham iti ahile, ajeh chu, nel ding gam a ana um uva, ipu ipa te ana um lai uva chu, bongnou lim ana hou u chu na le. Hiche bongnou lim ahou uva dinga chu, sana le dangka gachom khom dinga Aharon asol a chun, ajinu teu chun, koimacha ana pe nom pouve ti chu. Namphu a kilah u bou chu pasal te chun. Ajinu te chu koimacha nom lou chu. Tua hiche nabol kit nalai, itia von kihing jou lou dinga, tana mu, kon hung huhdoh ding u ham tia, nakiphin uve ti chu. Ajipa teu chu napho u ahi nalai e ti chu. Bol hih beh u hita, napang u ahi nalai e ti chu. Ahinla koimacha thu ana ngai lou vang uva, nabol teitei u hi a na. Anumei te chun hitabanga chu napang u ahi jeh a chu Pathen in athilbol pau, athilpha bol pau chunga chu kipaman dei vetsahna a chu Rosh Chodesh le nangho a dinga Haftacha ti diam, promise kitepna kanei ding. Rosh Chodesh le pasal ho sanga nangho in mo napuh diu ahi ti chu. Athengtho ding le athengtho nangho chunga mopohna kapeh ding ahi e ti. Tale lha hung thah kit banga chu chunglanga Gan Eden a jong lha athah kit ji banga hi, hilai hin mi mo dehduh uvin utin, himo dehduh jong leu hen, ahung lhung ding khovel a chu, nasatah a lha athah kit banga hi, athah beh a hi, hinna kahin peh kit ding nahiuve, ti pa chu. Hita chu kitepna abolpeh ahi e ti chu. Ahile hiche isei uva kona chu, ihet ding u chu ipi ham tile, Rav Yitzchak question pa chu igeldoh jing u ngai hi chu. Ipi jeh a chu, hibanga mitzvah poimo tah tua isei pau chu ipi ham tia ahile, hibanga Rosh Chodesh apoimo ahile chun na. Tahbeh a chu, Torah kipat pat a chu ajih ding hi chu la. Hichun eihil nom u chu, thil athah beh in kakipan thei ti pa eihil nom ahile chun, Torah Bereshit a chu, Bereshit bara tia ajih sanga chu, hiche lha hi nangho dinga lha thah ahi tia pat jing ngai hi chu la. Ahile hiche ipi ti idonbut ding ham tia ahile, Rav Shimshon Pincus kiti pa in ahung sei a, ipi hung sei ham tia ahile, ipi dinga Bereshit a khu lha thah kut a kipan masa lou ham, ihet nom u ahile, ajeh chu isei bang uva, ajo isei bang uva chu lha thah kiti hin, lha mang, lha kiti hin a. Khatvei le mang ji, khatvei le neo ji, khatvei le um ji, khatvei le thah kit ji hin. Hitabang a chun Am Israel te jong ahi iti uva itekah u ahin. Na, itekah u ahin. Ahile, hichea kona eihil nom u chu ipi ham tia ahile, itobang in kadinmun nem jongle, khatvei teiteng le vang chun chu, athah beh in abul in kakipan thah kit thei e ti pa chu, Rosh Chodesh in eiseipeh nom u ahi ahile chun, Bereshit thuchang a kona hung jildoh thei ahi e ti chu. Bereshit chu ipi kiseina ham tia ahile, abul tina ahi e ti. Atil na. Ipi seinom na ham tia ahile, itobang in chonse jong leu hen, abul a kile kit ding, abul a kipat thah kit ding ti pa chu, aseidoh thotho e ti chu Bereshit in. Ahuti ahile, Bereshit a kon a chu jildoh thei ahi tah jeh a chu, hilai lhathah kut pa chu, ahung sei be kit ngai talou ahi e ti chu. Hilai Bereshit in ahil nom pa chu, tua hi kei Chidush in sei leng. Ahung hil nom pa chu ipi ham tia ahile, thil dang khat ihung hil be nom kit u ahi e ti chu. Ipi ham thil dang khat ihung hil be nom kit chu ipi ham tia ahile, ajo khat le mi khat chu kachonse val tan, kakithah pat ding jong kijou chom poh ta. Na, ati mai thei chu. Itobang in kipang jong le khatvei kilhu kit ding, ilhu kit phat le la koima iphong khang ding um kit lou ding, kakipan ngap hi e, ti mai thei u ta chu. Hoilai a proof, kadin jou mong mong ding chu, hoilai a hi proof kamu ding ham. Koi in eikithopi mong mong ding ham. Tia hi question idoh kha mai thei u ahi e ti chu. Hiti jeh a chu Bereshit a khu ipi kisei ham tia ahile, Pathen in abul in kipan phot in ti chu. Kipan phot le chun, ken proof kapeh ding nahi ti Pathen in na. Ipi ham ka proof tia le, kei van le leiset sempa kahi ahung ti chu. Van le leiset sempa in, abul a kipan in, tia hi kahung sei ahin, ahuti ahile imacha na kichat ding umlou. Khatvei a na fail na, khoh lou, anivei na try kit tang, athumvei na try kit tang, na jo thotho ding ahi ti chu. Na kipatna ding pa chu, abul in kithah pat phot phot le chun, keima Hashem kiti pa hin, van le leiset sempa in, na, keima van le leiset sempa, na Pakai na Pathen in, atil a, nahung kipatna pa chu, kahin support ding nahi ti pa chu, komu nomna point puma chu, Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz ti pa chu, Rosh Chodesh pa min ahung sei sang a chu nasa jo ahi e tia hi ahung sei ta chu. Ale abul penpen a question chu ipi ham tia ahile, hutia Yom Tov ho toh Rosh Chodesh ho chu akibang e iti ding uva ahile, ipi dinga Yom Tov nia natong lou a kium banga chu Rosh Chodesh nia na kitong thei ham le, ipi jeh a ham? Na itoh u. Natong lou in um tahtah hen la, itiu chu na. Hiche pa answer na pa chu tua isei bang uva chun sei kit leu hen, ipi ham, ipi hung sei nom ham tia ahile, ajeh chu koitabang khat hung kisem thah nom, abul a kipan thah nom khat dinga chun, hung kipan ding hitabang le, ama chun Rosh Chodesh ho vel bang chu, imacha toh lou ding hitabang le na. Nikho theng a nit ding hitabang le, aman agel ding dan chu Rosh Chodesh hi ijo a ijil doh uva chu ipi sei uvam tia ahile, mihem khat chu athah a kipatna dinga hi kihilna dinga hung kipe ahi tia agel ding ta chu. Ahinla na kitong talou chu la. Oti le ipi hung sei ding tam tile, nikho theng apoimo e hung ti ngai ta chu ama chu. Nikho theng ho chacha le bou hin umdan hi, kisem thah thei ding bou hi la tia hung sei thei hi e ti chu. Hiche pa chu deilouna a chu, Rosh Chodesh ni hi na kitong thei ahi e ti chu. Ipi jeh a ham ati ahile, ajeh chu na kisem thah nom tahtah a, abul a pat na kipat thah nom tahtah ahile, nikho sung thenthouna neilou khat jeng jong chu, nang kisem thah jal a chu, hiche nikho thenthouna neilou jong chu, thenthouna napeh thei ahi e ti chu. Hiche jeh a chu, eima khut a mopohna eikipe a, anikho chu nasuhtheng nom am, nakisem thah a, abul a nakipat thah a, anikho Rosh Chodesh kiti chu athah a, kipat ahi, athengtho a, kanit ding ahi tia, nangma le nangma nakituh tang ham ahilou le, abul a pat nakitilkhou a na, nakithah pat kit a, anikho chu nasuhtheng nom am, ahilou ahile, mi mo dehduh, mi simmo chang, imacha kikhel tum jong neilou, kikhom pei be lou, hitabang hinkho chu, ahisapa hinkho pa chu, kikhelna neilou hel a, nikho dang toh kikhetna neilou hel a, hinkho mang nom pa chu nahi ham? Ahilou le, nakisem thah nom am, abul a pat nakipat thah nom am, kilhen in ti pa chu, ikilhen theina ding uva chu, Rosh Chodesh ni le hin, na itoh u hi chu. Hiche pa chu, Rosh Chodesh iman lona u, achom thei pen a isei u hintin, isei khel um le kingaidam utin isei kha u, chang khat chang ni chu, hiche insunga, inneite, thil thah, ibon uvin, na inneite jal in, ibon uvin, Rosh Chodesh kiti chu athah tina hin, na lha thah tina hin, athah langa hi, abul, abal, athah. Inei thei kitna ding uva, cha le nao, athah, maiso thah, in nei be be uva, mou thah, in nei be uva, in thah, in nei be uva, achaina kei a, nikho thah, Messiah lenggam chu, mu thei dingin Hashem in eimalsom tauhen o. Amen.